La nature. Des glaçons, un nuage, la lune, un arc-en-ciel, un flocon, un éclair, la pluie, une feuille, un arbre, une plante, le soleil, la terre, un oiseau, un nid, de la pelouse, des insectes, des montagnes, un lac, un papillon, un pommier, une étoile, une branche, des fleurs, le vent.